Эфирге сахасыра информационный бери күнүскү таһаратын көрөгөт, маңнай сүрүн сонунтан билсин. Бытырган тымныга олог жаһак коммуналдык кахайстыбаларын кочулунай дара уонна уотунан качы эртерилтелер күйскөлөлөлөр. Утуяны жүкәгер нехилегер Джон Серге аян сырыгыры хаттарыттан чагай бакка көхтө холугу өрө тутар. Фотограф Матриона Кашкина саха сылгытын туһунан устубу документальный кинетин таатты чөркөөгөр сүрөктөйтүлөр. Аспыт күн алдан оройонугар кихөлүлөк сол быгланы тагыста. Лена федералы сол 600-дөн 100 километргер үрбе 5 саастак соп пар Toyota Prius Alfa мастаны ытан иген утары балага таксан Mazda Axela маркалак мастаны кытары карзыспыт. Быглан түмүгер үрбе 5 саастак Mazda Axela соп пара сорма солланна. Онтон анара мастана соп пара вона кинини кытары аяннан испит 19 саастак кыз арасы чийни ылан алдан балыгатыгар реанимация салатыгар кийдилер. Таксыбыт сахылынан бир беркени ыдаллар. Сочиттан Жукускайга келектеги Якутия авиакомпаниясы мүлөтүн туман мәйдан нерүнгрига ыттылар. Асырда 9 часка кийин Куарат аэропортугар көтөр түһөр балага 300 метрге жери көстөр болосулжыбыт. Төһөдө коюу туманнак боллар бүгүн S7 Якутия уна аэрофлот рейстере келле. Жукускайтан Якутия авиакомпаниянан Хабаровскайга Иркутскайга көттүлөр Ир Айра Магаданга полярные авиалинии орто калмага Зырянкага Батагайга болжомду рейстерин оңордо. Бытырган тымныга олог жаһак коммуналдык кахайстыбаларын кочулунай дара уонна уотунан качы эртерилтелер күйскөлөлөлөр. Төгүрүк суукка үлөлөр жугурстыбалар олоктонон кочуулары тигинетче оттолор уот ситимин кетилдер. Өскөтүн эмиске ал жанар токтур түгенигер ону тууратар сууспалар белемнер. Маны таханан кочулунайдарга отту куматык тиер. Билингите 416 тыгынча тонна чок, 703 тыгынча тонна убагас оттук, 107 тыгынча тонна дизель уматык бар. Оттон гаһынан качылыгыны ыллакка 16 тыгынча тоннага теңдер. 4 тонна адлы кемтылак суулары оорук бутырдылы оло бетер 90-ню, 10-ню ыйдарга полностью нехилектерби барта оттугунан качылган олорлор деген технада. Онна бу быйылгы кыстык суулугар беги месетигер тутатына 200 тынчатан такка тууннаны местер идерге терилтелер битен коммунальный терилтелер кытта үлөхөн деп. Ыксаллах быһы майгүлө хиттере бахартан серетер өйдөтөр үлөнү сылдар кечиталар. Отон саңа жыл сагана бу үлөнү чаастатыкытан маз жега олорочулары кериен карыя гирлянды отуттан серактан боларга ыңгыраллар. Салюту серенен эхеллергер өйдөтөлөр. Сыл сагланы ыгыттан жукускай гономно уантан такса бахар тура сылжыбытын билетилер. Бу сыл сагланыктан бүгүнгө дери корапут үрдүнөн 16 бахар болбуда белетенине. Bahar taksar sürün birçinleri elektrikçitva sinibinden, onunla ahakottu barabalanı tutuspat bulututtan beletenine. Korapıt alakta aktörüger sanatavad bahartan silahta bolun, bahar bolar tüganigar 101, onunla 112 soğal nömerger eriyen bildirilagat. Республикага каракка сухал көмөнү оңорор соготок кийинге саңа жыл бараханиктергар тыгынча кереңе кехи сыртта. Күнгө ортотунан сүйүс чеке арас кыгалак кехи көрдүрүмүт. Чолан улахан эчигилер жон элбек. Олар истергер карагар темиринен оксулубут эркехине багаһа атын кораттан кийинге калан сухал көмөнү оңордулар. Билген пациент стационаргем тенерден ийтинерилер. Анал баяны жайыга саха сириттен сылжар баястарга арас кабаннак көмөң оһуллар. Тирек буундар волонтёрдор көмөлөрүнөн сухал штаб салааттары аһынан таңаһынан техниканан арас терилинен качыр. Саңа жыл өрбүлдеригер буундар жугурстыбалоктон үлөлөтүлөр. Санаттакка бараахынник өрбүлдеринин нине саха баястаргар республика терилтелерин көгүлөхүнүнөн бородуктан обуурун көлөнү тексербиттире. Республикага үлө төлөбүрүн алын кемее оройондагы коэффициенттери оно котугу эбиликтери учуоттан улатыга. Былырын тусыллах керискага кирсер үлөхиттер хамнастара 2 түхмегенен ол эбетер 90-нюга оннак сыйнига билдибиде. Үмүт сылга мие 90-ню маңнаги күнүттен сударыстыбаны бюджеттен үбүленер терилтелер үлөхиттергер үлө төлөбүрүн алын кемее өрө тасыктак. Целевой категориятан ураты өсө прочей категориялардан баалар. Этинне рабочий даркиселлер квалификация того хуле хиттер киселлер онна квалификация лахтар эмне киселлер майская указ какие себе так категория лар киселлер
Эти прочие категории лейтер хамнастара былырын каратык күрде абита. Атона бойыл 90-ны басыкы күнеттен 5 ангар бірген үддеқтақ. Оны бейт ұрсар бүдден профсоюстар тұрсалдары эти 5 ангар бірген ақылаққа бар еқтақ. Ол курдуге кетинчи сүрбөт түйөт сыл 90-ны маңнайга күнүттен камнас алын кемей 10 агыз бир гөнүр дөгө. Онун федеральный муротунан 19-нчы кеме хак түрдөн 2 сыл көбөй болар. Сахас ригер бир сылы хетте де хати бир гөнү билден кин улустарга түрдөн агыз тыгынча 100 агыз сыл көбөй. Коту районага коэффициенти онна эби агын учоттан туран 500 тыгынча агыз мөхө хетте 10 агыз сыл көбөйгө жерити яга. Усуяны оруюнын саамай ухук нэхилеге жүкәгер лаптифтар мораларын кытылыттан чуга сытар. Сүйстән тақса кихе олорор бөхөлегер кыхынғы солуна нәрә аян сыры олоқтынор. Коту сирге қохуын жонологуын оғай мағжарғын Мичил Томскай сырдатар. Қанны бағар нарот кескеле кене олоран кәлбет олоғынан уанна бүгін үтінен түстінер. Сахабы сирин ухук коту лаптифтар мораларын берегер турар, жүкәгер тундаратын лоқтақтыра күйстя саналақ, эйяғыс майгылақ, эппиттылдаргар бигерәлләқ жонор болалар. Түн бұлыргы үйлерден сиристардар бай историялақ туспажырықтақ, үтеем аны көстәк нәхелек, олығын жағын инеке сайдыйтын туғынан бұқұрдық олықтақтар кәпсейділер. Өзің әгір сетіпе оқ орты осколатың директорінен үрбе сылдың өлей жоқ. Отып бес жордың жетінік қамсы хиджар ақсанынан оғы өрінлер, онына ұғы ятчынан ағыз кейі педагогический үйріқтат жүндер келі хиджарлар. Осколаға кейден инен ағыз астақ оғылар группалары өлелер. Бәм үйрін әтчіліп, начальник класс үшталарын переподготовка денінің үйреттерін мед қаямын білген жасты бары, кем история, кем география. Оскола ұғыян әргі тұрғыта жиға үлелей қамсы олырыр. Ордық туындарға талақ мас үймес сіргер, оттық мас дейбеті кәріер. Қателіне тұттарға де, бақа үлелі әлі әуіт, хостастан, тәліктедерге құрылды бұт, сол тұлғы бейдері тұрар, ас бұтын, тас бұтын, материал бүтін, солярка бүтін, бензимитін бартын ағалынан олдыра бүт. Білген осколаға иетер өліға ұлығығар қырайы үйретіге ұлыған болғымта ұрылар. Манайға тұлалыр айылғаны кәтән көрі қырата соғы ұрылылар. Аспы сайын чүрапчыл ұғығар ұтылығыт педагогический ярмарқаға 5 ұчуытал 1 үйірін әтші күттіғын ылан 2 республикатағы ғыраңы тегістілер. Биология ұшталым болары бұхытнан, бейлапчық мұратын береген бәбіт бұл мұрабытын күретігір бар береген батыранын өрете бит. Москваға институтқа ұтымыт лабораторияға анализ табыттыра, оны кейіс өғойғын ең бұл еге батыранымыт ғар Менделеев таблицеті бүтінгі бар бит. Педагогическе ярмарқаға барымыт көміске әмет тоқ республика ғранын ұлбып бұт. Беге участок бұл жүркін ден ұлағым Петродворестен қарабы тұра. Оны бұл ұлағына мен өртеммен білбетім, оны республиканың ғраны ұлбыты. 90 класс үйірінің әтшеті Ганя Срипсов сынелан кемегері ағытынан сымнағыз маған түйілі қырсаны бұл тұрын, көміз қатырықтағы балықтырын тоқтағырды ұрдырыр. Мұрқан жүйеге балықты өт, оны өтті өт, антын екеш көрі бар, өме балықтақ, оны өтті өтті өт, антығылы өт, әлбақы оқсы олығы. Ганя сәтті оллақ Срисовтар жекірген ұлықанлары болар. Тұйғын сетихілі үйірінің әтші Илдархан қаретігар күттіғыны ұлан кәлі. Маны тағынан оғылар спорды өрі тұталдар. Нәхелек ұлысқа ұйтылар арас күрақтарға сетихілен әлілер. Қақшы нәхелегір бұл бұд табайанын жүлбі сұлғар, ұлыстағы табақты жүлбтергер, ұлчаған жүлдігі бастығы мәшті болды. Мен бәрін спорынан жәргірім, бұл жүкәгір нәхелегір, ұлақан спорды аллақ, ұшқолы барын бағарабын, футболынай онына, әзі қаны әртшер, башаққа бар бұл бағарабын. Бұйығаттына арағынай тәрәхінлер болалылар, Брахниктардан туспа тоқ кружоктар балалар оғыларға, ұлған жоңға. Центральный отопление соқ, олейін бұл оғынан оттылар, клуб бұд. Качығардар бұл бәйлері мастанлар. Ирақ 5-6 көстіғақ серттен, қар еттен бұл мұхақостанлар. Көрден, бұранынан көрден тағанлар мастылар, клуб бұдығар. Сонынларғанан Мишел Томскай Усияна. Ағайық сылтан беттіғы Саха Националіне көрдерер етінерер кампания оғыған аллағы берейіне ойылғы оңыруынан ұтымнақтық жартынар. Үгіз Қырачан көрі өтші бихеребілен ұлбыт мұғытшылы ойылықтары сақалы тылбастан төріп бүт оғай мақсан әретін алар. Тылбағының әрі мұңғырдан маққа кампания тұз бәйе ойылықтарын оңырын толқойдан тахарар. Сыл бітуіте анимация студията айттал онна аптақ пүзген сүрбе сериялақ саңы ойылығы ұрғойдан таңан тахарды. Манесерге үгіз көрі өтші көрді хүйтінен тоқ ойылық әбей 10 сериетін көйәр сетімегер ұқтылар.
Bihige bu uyanlardan sılcamı kırdık bitine oğullar bihige yol tarbıtın olus körüllere bit üstü horoq yerler eteller. Oğullar bu ehige yol tarbıtın körünler iye ağa diyen sakılığı sanırar bolular dediler. Hep olihin bihige bu animasiya onna dublaj studiyatın ülhettergir mahtalların bilirerler. Ol kırdık oğullar iti sanattan sana tılları bilirlerden bihige olus yürer bollaq biti. Bilen durar bihige oğullar bu künneğe kapsetilerler sakatılın tutta öğrenirler. Fotoğraf Matryona Kashkina saha sılgıtın tuğunan ustubu dokumentalne kinetin doydutugar tahtı çörköğe oru sürekteydi. Kine bihremiger Paraskovya Tatarina basırıkta. Matryona Kashkina tüherbet kartıskaların körbetek kiyak sanak buluqtağ. İnternet sitimiger kahırka televiziyaga kine kartıskaları elbaktı köstöller. Matryona Kırsanfavna oskolar dağıttan kartıskağa tüherinen utum nahtıq jarıktanan kelbit kihi bolar. BT medik edilek üye çeyperetin orduk siyestirinin ürülen baran beligin taptır jarıgın iden ostan kartıskağa tüherinçinin ayın yılahtı gülü lisılcır. Video ustarga emeğe kolonur. Bugünlerge bir doyduğlahtırgar Jizni v tabu negen dokumentarlı kinetin sürekteydi. Aptar Sakhomuk öre tutar cühügoyun oğutun ayılgağı sılcır bıhıtın maygıtın kırağı тел кетен көрөн сыныктан устубут. Кыра огардак беттен бие атын дойду кылларын көрө улапып бити. Кинлери ало нызус билебит. Кинлер кайда төрүлөрүн, кинлер кайда кулаталарын, кинлер кайда кайылларын. Антан бевит атты терсиджер. Чугас топтун нан баллар да баллар, хижаллар да хижаллар жанере билебит. Анда кинлер кайда бевелери сыхынарын билбеппит. Кайда кулаталарын билбеппит. Tugunun direktörlerinin ahılları bilmeyip, kayda kulatıları bilmeyip, o yine tutunluk yine tanıştığı. Kine uhuna bir hen minüte. Diktar kapsayan Bihar'ın ihere körüçüge orduk TMT'ye bolla. Kine sürünce roya bastın diyen attak atır. Kine yürün kaydak körörün isterin kömüskürün soğuk körüye kösöp. İtiyene biyeler, kulunçuklar, beye kardlarıgar sığınlara, tutullara, ügüz körüçüge arayı bolla. Kine gege mecnarotnay toqqada taqsar gıhtak öle, dolar zippit öle diyen atırdı. Onun Allah kontrolü niyaga, bilgen internet kien koyar bollaydı. Atanın muhtarim barda görünür, öğretiyektere, sengeriyektere diye hanıvın. Saha sılgıdın sınıktan ustuğa bu kine bastıkı kardığı bolar diyen körüçüler sanaların ülehinliler. Manna saa sayın onu kühünü hullu bud. İnnikidin saha sılgıdın uğratıdın kördürörgü kıhınlı kem uhullara bollar diyen kelbi John bağı sanaların tiyerttiler. Paraskovya Tatarinova, Saha Televiziyete, Tahta. Manan künüskü sonunu tümüktüü büt, uhun örebilirken ne sağlamıd, üle üyerek ne gelede, sitihilek, ötüye tümüktüak buldun. Keler filge kürsü, hayırı.